oras dihita salutna manang video kita maringanan. Ikion Jepang kita di YouTube Advent Batak Channel au Pendeta Ye Simanungkalit, Pendeta Purba. Adong narasumber ta juga kami sian Gembala Spirok, Pendeta H. Panggabean. Oke. Senari kami di sadainganan na bersejarah. Nah, juga kami Pendeta H. Panggabean, nah suku-suku kami noeng idia tempat inganat ton amang pandita. Kita sonari ima di Tano bersejarah Gereja Advent na adong di Sipogu Kecamatan Arse Tapanuli Selatan. Sorry mamang pandita. Oke. Mula suku-suku niya kadongan anak amang pandita di pulit tahun. Asa diboto aka kuria na manaton channel to. Onma sonari lagi proses pembangunan ima bagas hamalumon manang na rumah sehat level rumah sehat soalnya ma pendeta. Oke. Mulai informasi di Gembala Distrik Spirok Pendeta H. Panggabean. Mudah-mudahan sidung ma pembangunan asal maju penginjilan na adong di Sipogo. Baik, ayat syapilon dihita sadarion akan dijaha Pandita Purba. Ayat syapilota. Asyapilo dihita di pasyajarah 10 Pesalmen 27 ayat 14 sono hatana parhanalom ma Jehoba pagomos jala patugu roham jala parhanalom Jehoba mauliate soni ma sahatna martang yang maita ale di batahan nami Jehoba na di surga mau lihat emang di pasar kami todo pamole Tuhan na yang mahami marsyajar sian hatam nabadia na marjudul parhanalom ma Jehoba akan apa somale Tuhan Pendeta Purba songoni muse Pendeta Manukalit Pendeta Panggabean supaya semua Tuhan nasida dia kena patorakop persejarah nami sikola sahabat anggia masaluhuna nama BG Advent Batak Channelon di pasu-pasu Tuhan saluh nama nang di dia piala Tuhan saya sama dosa nami marhite Yesus Kristus Tuhan nami amin. Baik, tikion termasuk ma persejarah 10 nama judul Parhanalom ma Jehovah. Ya, ada sada kutipan persejarah di Sabat Botari tidak songonon. Imanogu hita asa gumogo mangulahon ulahon mabuan tibalan na pornis sian hauma ni Jehovah. Ya, dihita huria ni Advent. Ya, di channel Advent Batak di Advent Batak Channel. Ya, lam gugo mahita ro tujoro ni debata. Ya, alana dak kita boto ro haron di Yesus haron di debata. Ya, wama dihita huria Advent boya boy lam gudang haporsyata tutuhan. Baik, termasuk ma persejarah di hari Minggu. Nah, dipotong orang Pandita Purba. Nah, adorang dipotong orang Pandita Purba. Adong sada suku-suku dihita, khususnya di amang Pandita Purba. Songon suku-suku na dihita. Songon dia dohita, marsyajar paimahon, mardongan haporsean jala porsea. Tarlobi ujuna tatanyakon i dang dope dilea. Saat kami itu Pendeta Purba. mauliate songo suku-suku ne pasa ni Pendeta Simanukali songo dia do hita marsiajar peimahon mardongan haporseaon jala porsea jale soni do kontar tarlumobi ujuna tatangyakoni dang dope dilehon. Pasajaran tadi pasajaran hari Minggu judulnya Juju Lau Paimahon. Hapai Paimahonon Om Mahatan na Maul Taulahon. Molo hamihian uju SD
dak danak ngedokon na tu songonon buljuhamu lahamu tu gereja larona batu apa dua haliu uju SD sonare dak danak nganeng SD suku-sukun wado tu hitan alapai mahono menapai mahono ma omma sada ulaun na berat saya pinema iso ndok bahasa jaraton sada sian akan na berat dingolun ima uju pai mahon nang ise pehita nang didia pehita tading dia pe akka pakata dingolun na sa pai mahon dohita sian na pai mahon situ horon dijolo nikode manang pai mahon jojo sian sahalak parubat hita pai mahon ya molonga andong sada si pai mahon todong mula sa pangratuan pai mahon geleng mula sa pangratuan apalagi adong sada parpunguan hita ala Kristen o sada penyakit do gabus-gabus na naroon na so diangkat gabus menurut talaki molongan di telepon ngay dia posisi noy nga berangkat paima badatok kinay sahat di paima 10 menit dang nasahat di paima 20 menit dang marul nasahat bahkan sampai sejum dang marul nasahat alay menang paima honon nang 10 menit nang 20 menit sarupa sama-sama ulaun na borat paima Jehovah lobisyan na tarpaima paimahon ima hilim niroha na bagas di Jehovah na dipatudos dohot uas ni daging di tanaon na dangaron na suwada aik selalu pada songon molo songon na mauwasita darong aik na suburi hita torhatop lato batang ni aik alawi tato batang ni hapekan pas lagi udan ligitok may komuse kadang boy di inum omma mol pay mahod de bata alenang pe songon ni sada hatan itu anong pasa tuhita di Psalm 27 ayat 14 para hanalom ma Jehovah pagomos jala patuguruham jala par hanalom ma Jehovah ikko par hanalom doje de bata song dia petikina song dia pura ana molo sonau molo la pay si pay mahon ubado kesibukan ubado sada aktivitas sada ulaon aso nang bosan ale molo hudul sabil hudul itu maranganangan tanong kegiatan darong niula na pay mahono bosak kian ale molo nung arong do sabilarong na niula pasong kita malbarita na uli parsasar ho barita na uli pay maho de bata olo nga abisan nung sa taonan no dang pahilala ale molo sabil dul de ta sabil modom olo nga maringuluti tanggurong dang nasaada pinapinema molo pay maho de bata hita lamay ta tujung di pertibyon law pasahaton bahkan pararaton barita na uli asa unang bosa kita lapay mahon haroron ni Tuhan na paduhalian. Mulai ate. Oke, mulai teguran tu pendeta Purban na patorakon sada persejarah di hari Minggu. Ya. Jadi ta lanjut ma persejarah di hari Senin na dibuan pendeta Ha Panggabian Gembala Distrik Spirok pasama tu pendeta A Panggabian adorang di pasat sada persejarah di hita adong sada suku-sukun di pendeta Panggabian suku-sukun na songono namong pendeta ya ahado na niajarhon ni ende sian pesalmen taringot di parsoranta dohot di bata sama tu pendeta Panggabian oras madi hita saluhuna di dia pehita maringanan jadi mulai ate di pendeta simanuk kalit na mga lehon sada suku-sukun di hita ima taringot sungod dia do hasunangan jonok di Tuhan ima na paimahon harorona pa dua halihon di Tikyope adong do hatan itu Tuhan perjolo hujaha ima di Psalmen 130 sada ayat 2 sono mahatana tongot tahe nung ngatung hupateam jala hupahohom rohakku songon dak dana nasirang susu di labung ni inana
songon dak danak nasirang susu doro hakku di bagasan. Molo dia tolu di dokum se nalom maroham ali Israel tu Jahoba olat nion sahat rodi saleleng ni lelengna. Jadi jolma na jonok di debata masailah situ tu rohana. Jala adong hasonangan. Molo tungpe imana paimahon haroro ni Jesus. Songonay dokon ni amang padita purba nakaning nunga leling baritaon. Alai molo tetap dohita jonok tu debata adong dosa ada pangaropion pengharapan ninna. Jadi makanya dipangido dilanjut naking ayat dia tolu mar pangaropat tu debata saliling-liling na dangidok ko sa taon. Jadi memang ibadah dosa ada gobaran songon dak danak nasirang manusu sian inana. Gabe adong ma sada waktu nadinggan ima naik onaha mangaton si panganon na lebih keras. Lebih bermanfaat musik termasuk do tu ima pertumbuhan ni sada dak danaki naposo PC molonunga sirang manusia mana sian inana. Jadi pertumbuhan ni pamatang ni dak dana kope itu luar biasa. Jadi di bagasan namar hapor siau kita tu debata perlu dotong hitaha arung di leon makanan keras ya, apalagi nalau paimahon haroro ni Tuhanon arung makanan keras alai molotung pigurang makanan keras tersongon aka uji pena di leo tuhita ka pencobaan ninna tetap dohita molo namar haporusat tu debata tetap di mana sonang lasohana molo bahasa ko semangat inna. Jadi odo na perlu dijolma namar haporsiao jalan namar pangaropan tu debata. Songani mah amang padita simanung kalit. Oke, mulai tigurang tu pendeta. Ta lanjut ma persejarah di hari Selasa na di patorang pendeta Purba. Jadi adorang di patorang pendeta Purba adong sarang suku-sukun di namposen di Tuhan. Suku-sukunna songono namang pendeta hari Selasa songon dia do amang pandita manopu pangarapan siani laho mamolus akan naro masa tu amang pandita sonari masa tu hita maningo mulai ate suku-sukun na bagak songod dia do manapu pangaropan siani lau mamulus akan naro masa tuho sonari usung ma akka tibalan na tahu kapas sejarah non idokon di usung matibalan non omma hasil ni na panen manang na sada haluaon manang sada silas niroha haluaon bolon na dilehon ni debata di najolo nagabe silas niroha si saliling-liling na di halambatak halak ni debata jala haroroan ni pangaropan dinasida tu ari manogot gok hahomion do haluaon bolon dinajolo asa dibae ni itama digobbarho songon nipi na tutu masa ida mapungu na mamuji Tuhan di Psalm 120 mulut tabu kepasejaran di haluaon na nilehon na dinajolo tubangsona na tartoban sonari di bakasatano parhatubanon alai las niroha dohot hasonangan dinajolo dingoluon musik marhite ede jala di padomu dohot parngoluon sonari akka pinopar na dipudi mga radoti jamita dinarobi asa totong mangulu jala makilalahon na sida adong ditonga-tonga na sida marnida akka na masa dinajolo. Jadi haporsiaon na mangulu marningo jala makalason
angka pabayanan bolon ni Jehovah tu bangsona dinajulo songon sada naung binahin ni debata tu hita jala dang holan sada jamita di akan naung binahin ni debata tu nasida najulo penguan na porsia di Nairobi. Jadi cara pasajarah tu hita walau tabereng taida di kinajulu buah pangarado itu dari debata haluaon nan dilan debata perdalanan ni bangsa Israel siat tanah Mesir satu tanah Kanaan elemen na sipatu na soraburuk baju pe na soraburuk makanan na tiap hari na baru jala makanan mana sesurgo langsung makanan non ilihat do tiang awan ilihat do tiang api darong na hurang bolong ngataboto na songoni pas sejarah madihita bungan ni halak na porosea di pada Nairobi tu sonari ima pas sejarah tu ita asam marhalas ni roa ita memuji Tuhan nang pedi ngulut to mulut tali mangrimangi tapi kiri sonari gudang do pasu-pasu nang dilihan di bata halwa naung dilihan di bata tu ita guk taban me pas sejarah lamar hua ala pasahat ton hamra tu tatu Tuhan so dia do na mana so dia do ho manapu pangaropan siani baru suku-suku cak gudang sitapun la pangarap tu de bata ilian halwa tu iba di pasikolaan ile sudah karasoki aka hepeng bahkan aka pasu-pasu di pasahat hasehaton hahipason sudah di pasahat malirok manapu hapur pangaropan inna gudang nangpe gudang nama satu hita sonarion tu bangso na porsia go aka nama sa parok kilon ale mo lotay ngot aka basa-basa di bata di bagas ngulut ya mulai sana met sa tradisional nung magodang mungkin akan nama godang go pas-pas jadi om masada alus ni suku-suku ni amang pendeta Simanuk Kalit sayang gia mahita bohita mengusung akatibalan ni debata unakula nama lungut-lungut jala memuji mangideo maita tu debata sehoras ma sita puji ma debata sadalo sa rodi ujung ningulutta melihat. Oke, mulai teguran tu pendeta purba nama bayan 4 orang sada persejarah di hari Selasa. Termasuk ma persejarah tadi hari Rabu. Nah di 4 orang pendeta penggabean narasumberta nama pertanyaan suku-suku na songoran tu abang pendeta penggabean. Ya. Ahado di si 2 jamita sian ari sabat na di ondolhon di bagasan ende bahen di ari sabati masa matu pandita ha panggabean Mau lihat pendeta. Jadi molo dung jupang ari sabat gudang dojol mamarlas ni roha. Jala on mas ada ari nama sai uli di bain di bata tujol ma. Makana didokodo di Pesalmen 130 sadai ayat 2 medokon nadinggan situ tudo nama muji Jehovah dohot mangendehon goarmu ale na tumimbul. Ayat 3 nama maritahon asini roham manugut nai dohot hasit tongami borngin nai. Jadi di hari sabaton edi nalaho pasangapot debata imana do sitop palangit do tano do rudi isina jala memang Tuhani ima Jehovah nata sobai di hari sabati memang odo debata na luar biasa menciptakan menamanopa portibio jadi odo tong gabi ada iddi diaka jolma na mangului hatani Tuhan ditikki dapot dungari sabat masada si ingoton jala gabi iddi maon alana satu saliling nililing na ikut tetap do diakui jolma imana do sito palangit do tanoon jadi dang boy
so on saat rodi di surga pehaduan ondo gabi tong iddi imana do si topa langit imana do si topa hita alai anumpe sekitar 6.000 tahun na lewat molo diperkirakan do itopa pertibion saat tu sonari tetap do on bersih kontinuin na bahasa Inggris berkelanjutan bahasa Indonesia jadi dang so dia dibatai beraha mangaleo pasu-pasuna dihita natinopana dang so multa bereng di tababa ruput ay tortubu do mesti sugut manang na pisang holan tataba sonari tormuncul do unok na hape so sahat do bisa jom ay ma kuaso ni di mata jadi on perlu do on dia bisa ada ide marhite akka ala musik pe sungguh dia holong di Tuhani ay termasuk mau tu kita akan tinobusna jala muse ala naung jadi lewat tu hita keselamatan jadi naung di lehen naun keselamatan tu hita untuk dia bisa ada lagu musik dia marningok mahita di holong ni imana jadi nak nomor sada sungguh dia do kuaso ni Tuhani namano pa pertibion jadi taku imana si topa langit baru na perburu-buru hita nak songon itu akka generasi berikutnya nomor 2 mesti gabi taringok mahita gabi sada lagu tu akka holong ni debat dak holon hita ka jolmo namar si holongan ibaing gudang idde alai tong do tarlumobi tu Tuhani dia risabat ikon na adong dotong sian hita gabi adong lagu mangingot holong ni debata ay rakyat terpisah on holong do akka pajagaan ni Tuhan di hita oma alus ni suku-suku ni amang pandita si Manuk Kalit. Oke. Mola itu pandita Panggabean naubayan sada persejaran di hita di bagasan saminggu di persejaran di Sapultolu persejaran terakhir di triwulan pertama di tahun 2024 persejaran di hari Kamis nomor judul Lasni Roha di Manogot ni Ari. Adong sada kutipan persejarah tadi hari Kamis songonon hatana. Songon sinodang ni Manogot ni Ari pabuahon sorang Ari na imbaru. Suang songoni nang haporsian pabuahon hinatutu ni hangoluan sisa leling na di bagasan ngolu ni akka anak ni debata jadi dihita ruas ni Advent manang di dia pehita maringanan ya ngata boto naking pasalata di hari Rabu mengenai hari Sabat ya sipata molo hita molo Jupang hari Sabat nunga ta persiap sudi na obar tu hari Sabat iya narong be ulaun na dibayan hari Sabat kecuali ya panyumba di debata iya sada hasimpulan di hita ada kesimpulan di apa itu kan apa oh itu ya jadi di hita unang lupa hita mabain sada mandok mulai tu debata na dilean tu hita gurang pasu-pasu ya manang di dia pehita maringanan tikyo jadi ta lanjut ma persejarah ta paripunan na dibain pandita Purba pasama tu pandita Purba mulai ate madita saluna di pandita Manuk Kalit do pendeta Panggabean di tanus bugu kita membuat syutingon asaboy diingot jala di boto terutama hita bang sobata tapanuli ate stabo to sejarah na kurang lebih nan no talingot tu si poguon buat kami non nomor ni pendeta Panggabean nongan manang naron yang membantu pembangunan nyo asa hatop bagas hamalumonon buat kami no nomor ni pendeta Panggabean kripuna dita pasajaran sa minggon taruta talingot tu buku pesalmen di bagas sa triwulanon buku pesalmen pasahatod pangidoan na masitutu lao paimahon Jehovah
pasobbu ma Jehovah jala ibana ma paima jala iko de batalo paima motta saliling ni ngulutta sa rodi rotuan apa dua halion ujuna paimahon ni marukil dohita dang torang jala tumatangis taringot ak kasisian ni Jesus di ari hana naik ni Jesus tu surgo Jesus manaik tu bano gijang siya jolo nasida jala nasida ditadikon lau paimahon ibana ro mangulahi tu ari marsugot naso diboto tikina isesien hita no balga si holorohana lau majakon pas-pasun debata di saunarion asa sian akasisian ditikii malusuku tuita isi do no balga sisian na jolo do na pajupang do bata na mangida naik Jesus naik tubano gijang manang nahita molo mulamat dokon satu pan yang balga satu pan yang balgana satu pa masongod dia balga ni holong ni sisiani kenapa imahod de bata song ni mahita tona ni Jehovah tuhita lo paimahon ibana ima tona na berat situtu iya so ibana patupahon haluan di bagasan mahita makita to di purbadia ila to di purbadia tuhita asabui ipalabu ate-ateta dijaga pikirata asabui ta paimahon Tuhan na patoro naro di padua lion nongan kak maria-ria hita bolong aroi mana benu gijang kak mahita mangidihon silas niroha molong aro Tuhan na padua lion so ni masong ripu na pasejarata jadi tapai mama haroron Yesus na padua lion dohot las niroha maliate Oke, mulai gorang tu dua napo itu di bata na patora konsada persejarata di persejaraan terakhir di triwulan pertama tahun 2024. Tatutup ma tangyakta na dibayang pendeta Panggabean. Martang yang mahita. Mauliati madiho ali Jehovah si parmaha kami na manubus kami jalan na manupa kami ditikion boy dope di leoko sada hagugundi kami marhite huaso mitod di porbadia nalaho patorakon ima persiajaran sekolah sabat pasapuluh toluhon mauliati matuhan ala bisuk na nilehommi gabi boy upatorak kami nang songoni akka saudara nami di dia pialahi naubigisa baritaon saitong maho namar gugui di bagasan rohani nasida asa anggiat hami boy marsihohot ima nalaw paimahon harorom napa dua halihon mauliati madiho ali Tuhan hupasat hami matang yang namyon marhite guarmu ima Yesus Kristus nama nubus hami amin Mulai tegorang tu dua na posini Tuhan mau dihita ruas huriani Advent manang di dia pehita maringanan dihami mangido ya asa like subscribe dan komen YouTube Advent Batak Channel on asalam semangat kami asalam membaik sada persejaraan di sekolah sahabat edisi bahasa Batak di triwulan ke-2 ya triwulan paduahon di minggu depan saboy hita rap mengatusi persejarata di triwulan nengro ya au pendeta Yesus Manungkalit Gembala Distrik Andam Dewi pendeta Purba Gembala Distrik Pakat pendeta Panggabean Gembala Distrik Sipirok Shalom Horas Madinda Salu. Nah